Dostlar bakın, her pedal çevirmemizde cart çurt, çatır çutur sesler geliyordu. Biz de kaynağını bulduk. Gördüğünüz gibi sol krank kolu sallanıyor. Hemen tamir edelim. Birinci işlem, sıraya dikkat edin. Öncelikle bu vidaları ikisini de biraz gevşeterek kolun boşta kalmasını sağlıyoruz. Ardından küçük anahtarımız yardımıyla buradaki vidayı söküyoruz. Söktükten sonra ayna koldan karşı taraftan da tutarak hafifçe vuruyoruz ve sonra tekrar en son söktüğümüz vidayı yerine sıkıyoruz. Ardından da ilk söktüğümüz vidaları sırası geldiği için son olarak sıkıyoruz ve kontrolü yapıyoruz. Buradaki en önemli detay, sökme işlemini de sıkma işlemini de doğru sırayla yapmanızdır. İşlem başarılı. Hadi geçmiş olsun.